Welcome to Talon, a city where medieval and modern collide. 800 years of history, culture, and innovation meet by the prehistoric forests and a mighty sea. The racetrack guides you through the diverse nature of Estonia, which you haven't experienced before. A perfect place for one of the most versatile Ironman competitions. You all have different stories to tell about the journey. It doesn't matter where you come from, how old you are, or how long you have been training. It's time to take on the challenge to be an Ironman. Ironman Community is a family with one mission: to help each other and conquer it all together. We make it happen. We cheer with you and we cry with you. Give your everything, because the finish line is all worth it. Tere õhtust, kõik suuremad ja väiksemad triatlonisõbrad! Oleme jõudnud oma Ironman Eesti seminaari seeriaga siis ujumisteemani. Kuidas valmistuda ujumiseks? Teema on ikkagi paljudele ahilluse kant ning meil on siin oma spetsialistid, kes kindlasti aitavad teid ja annavad vajalike juhtnööre, nippe ja trikke, kuidas siis ikkagi sujuvalt ja kiirelt vees edasi liikuda. Täna on meil siin seminaaril abiks Priit Alt, treener, füsioterapeut ja eelkõige triatleet, kes näitab ja annab teile selliseid õpetusi, kuidas siis enda treeninguid vees läbi viia ning millele peaks kindlasti tähelepanu pöörama. Ning lisaks on siis meil ka Speedo maaletooja Andreas Kraas, kes siis näitab just selle varustusosa pealt, mida peaks selles silmas pidama ning millist varustust üldse valida, kui nüüd siin ilusate ilmadega suvele vastu minna. Kõik loomulikult saate ka küsida ja kommenteerida siin samas Ironman Eesti Facebooki kommentaariumis või siis Petsafe Eesti YouTube kanalil. Seega kõik küsimused on teretulnud ning vastame, meie spetsialistid vastavad nendele kindlasti selle seminaari enda osa lõpus. Aga ilma pikema jututa annangi sõna siis Priidule, kes siis saab juba rääkida ujumisest ja tehnikast täpsemalt. Nii, tere õhtust ka minu poolt. Räägime siis täna ujumisest ja nendest asjadest, mida mina siis pean oluliseks. Ja mainis ka selle ära, et ma räägin seda enam-vähem ütleme siis ka tähtsuse järjekorras, et me alustame ütleme siis tähtsamatest asjadest ja lähme edasi vähem tähtsamateks asjade juurde.
ja siis võib ka siis sellises järjestus ka seda veits nagu hoida nagu silma peal, et kui mingid asjad sul juba välja tulevad, siis sa võid liikuda nendest järgmise juurde. Et enamasti, kui ma neid ujumise treeninguid ja loenguid teen, siis ma alati küsin inimeste käest, et mis siis teeb ujujas kiire ujuja. Nüüd, kuna te praegu mulle hetkel laius mulle vastata ei saa, siis me liigume siit edasi. Aga üldiselt, kui siis vaadata ujujale peale kuskil basseinis või nagu avavees ja siis hinnata, et kas ta on hea ujuja või ei ole hea ujuja, siis saabki hinnata selle järgi, et kuidas ta vees nagu asetseb, kas ta on ilusti vee pinna peal, kuidas on tema libisevus, kuidas on tema siis liigutustegevuse lõtvus, üldse tehnika poole pealt koordinatsioon, kas see liigutustegevus on tal rütmiline või on pigem selline kaootiline, kas tema ujumiskiirus on väga muutlik, kui tulevad näiteks mingid poipöörded sisse või tulevad lihtsalt basseinipöörded sisse. Et selle kõige selle järgi saaks tegelikult nagu hinnata, et kas see inimene on nagu pädevam ujuja või on alles nagu algem ujuja. Ja kõigepealt, kuna ma olen osaliselt ka füsioterapeut, siis ma alati toonitan ka seda, et kui on tegemist väga algaja ujujaga, siis olulisemaid asju, mida kõigepealt peaks nagu hindama hakkama ja mille peaks tegelema hakkama, on siis puhtalt sinu enda keha. Et see keha, mis me siis vette viime ja eeldame, et ta seal hakkab meil ideaalseid tehnikaelemente välja nagu vedama, siis see keha peab olema esiteks sellest ka valmis. Et siis kõigepealt liiges liikuvus pool, et kui on liiges liikuvus piiratused näiteks õla liigeses või siis üla seljas näiteks, et just selja rinnakosa rotatsiooni väga ei toimu ja on see väga rigiidne, siis sellisel juhul me ei saagi väga ilusat tehnikat sellest kehast välja saada, kuna ujumine eeldab tegelikult kohalt hästi palju õla ja selja liikuvust. Sinna lisaks veel ka siis hüppeliigese labajala liikuvus, lõtvus ja ka siis vähesel määraga puusad on. Et need on sellised nagu põhilised asjad, millega peaks nagu kõigepealt nagu tegelema. Lisaks sinna juurde ka siis sellised nagu üldine kehaline siis nii-öelda koormustaluvus on ju, et kui palju minu siis enamasti siis ülakeha kätte lihased üldse sellised ujumistegevust nagu kannatavad, et võiks nagu arvata küll, et ujumine väga lihtne tegevus, hüppame vette, hakkame ujuma, aga siin viimaste aastate jooksul on järjest nagu sagenenud mul siis nii-öelda patsientide klientide hulk, kes on oma siis õlad ikkagi ülekoormanud lihtsalt ujumisega on ju, et siis ja kui hakata küsima, et kas peal ujumise veel mingid tegevused on olnud, kas siis mingisugused kummilindi tegevused enne ujumist, pärast ujumist või mingid jõu nagu treeningud, siis seal enamasti neid ei ole nagu olnud, et sealt ka siis need probleemi enamasti siis ka nagu põhjusel. Aga ujumistehnika aspektidest, kuidas need nagu ära jagada, on siis sisuliselt kõige tähtsam asi on hingamine. Hingamine tuleb ujumisest saada siis mõnusaks. Eks ma võibolla eksin, aga ujumine ja üldse veespordialad on ainult spordialad, kus me peame tegelema või peame siis nagu hakkama saama hingamispeetusega. See andab seda, et me ei saa igal ajal hingata siis, kui me tahame või ujumisega peab siis olema hingamine teatud rütmis ja teatud õiges kohas ja see hingamine peab olema hästi nagu funksionaalne. Kui sa õige aja maha magad, siis sul võibolla jääb mingisugune pool sekundit, murd sekund jääb sul vähem aega hingamiseks, kui sul on vähem hapniku. Ta tekib hapniku võlg ja see on selline tavaline harrastajate nagu kaebus algajal ujujal, et ma ei suuda järjest ujuda rohkem kui 50 meetrit. See on puhtalt seotud oma hingamisega ja seda hapnikud ei saada piisavalt kätte. Järgmised aspektid vee alune ja vee pealne osa. Need on kaks täiesti erinevat maailma. See, mis toimub vee all, võib olla väga ilus, aga kui vee pealne ei ole korras, ikkagi ei pruugi see olla väga hea nagu tehnika, aga vastupidi, siis lisaks veel kätte jalgade töö eraldi ja koostöös. Võime tempot ja kiirust tahtlikult muuta, siis tähendab seda, et kui sa soovid natuke hakata kiiremini ujuma, siis sa suudad seda teha ja kui sa soovid hakkama siis nii-öelda kiirema kätte liigutusega ujuma, peaks ka see olema võimalik tegevus. Taastumine vees, mis võibolla triatloni suhtes tähendaks seda, et kui on veits agressiivsem start või on
või on poi juures mingisugused väiksed võistlushetked on ju, et siis kuidas pärast seda paari saja meetri jooksul või kasvõi 50 meetri jooksul sa suudaksid ikkagi ennast ära taastuda, pulsi korraks natuke allapoole lasta ja saaks seda sulda. Ja orienteerumine vees, mis ka kindlasti avavujumises ja ka triatlonis üli oluline on, et kas sa suudad kahe poi vahel sirgelt ujuda või sa ujud seal siksakke, et siis et nii-öelda sõike nagu vee nagu tunnetamine ka, et kas sa ütleme, et mitu korda sa pead poi peale vaatama, et sa oleksid kindel, et sa lähed koos sinna otse sinna peale. Siis millest alustada? Jällegi tuleme tagasi hingamise juurde, et kui see hingamisteema ikkagi veel on sinu jaoks probleem, siis sellega peaks tegelema, et siis soovitan teha vette välja hingamisi iga mingi paari otsa tagant, kui see ei tule välja, et siis ikkagi pea vee all kops täiesti tühjaks hingata, pea vee peal tagasi ja siis uuesti edasi ujuda, teha see kui 10 vette välja hingamist ja võibolla ka forseerida natukene seda, et iga kord, kui pea keerab ennast tagasi vette, siis hakka kohe välja hingama, et see kops oleks ikkagi nii-öelda õhust tühjaks hingatud, et siis kui sa jälle õla veest välja keerad, avad suu, et siis lihtsalt see nii-öelda negatiivne rõhk kopsust seda nii-öelda õhku ise juba tõmbab peale, et sa ei peaks seda õhku hakkama nagu ahmima. Näiteks suur põhjus on ka, et miks tihti just see vesi läheb kurku või vesi läheb kuskile mujale hingamistöödesse, ongi see, et inimese hakkas seda õhku nagu ahmima. Tegelikult on ainult vaja suu lahti teha õhtule ise selle peale. Veega tuleks saada siis sõbraks, mis siis põhimõtteliselt tähendab seda, et vee omadusi tuleb siis hakata enda kasuks ära nii-öelda kasutama, et vesi tegelikult kannab sind ja veel on ka siis piisavalt takistust, mille siis ära kasutamisel on võimalik ennast siis saab edasi tõugata. Kui edasi ujumise peale minna, siis kindlasti basseinis kasutage ära pöördeid tugeva tõukena, et nii-öelda pange kõigepealt see nii-öelda kiirus endale peale, pange sinna jalad juurde ja siis pange sinna käed juurde. Et hästi palju ma näen ka seda, et jääks see täiesti olematu tõuged jääks seinast ära, lükatakse ennast kuidagi sinna hõljuma, siis hakatakse kuidagi ujuma. Et tee see tugev tõuge ära, pane jalad tööle, pane käed tööle, et proovi seda sellest kiirust hakata pigem hoidma, kui seda hakata nii-öelda ka kiirendama kohagi. Tehnika harjutused kindlasti üli olulised. Nendest me räägime ka seminari lõpupooles täpsemalt. Ja ma arvan, algajal on sisuliselt vajalik iga treening teha tehnika harjutusi, et saada oma keha asend vees paika ja uuesti need oma nii-öelda peas läbi käia need üks tehnika pisi aspektid, et need järjest rohkem nagu kinnistuksid sinu siis nii-öelda ujumistehnikas. Ja päeva lõpus ujumine jällegi ma arvan üks ainukesemaid alasid, spordialasid, kus tegelikult oled sa teises keskkonnas, et sa pead selle veega ära harjuma ja sellega sa muidu ära ei harju, kui sa lihtsalt pead seal vees käima hakkama. Et sa sisuliselt mingi hetki ole mõtet ka väga üle nagu mõelda neid tehnikasse, või lihtsalt tuleb ka ujumas ja küll lõpuks siis ka see tehnika ja see sükkene liigutus ilumus see ka lõpus kohale jõuab sulle. Milles siis ütleme, kui ma esimest korda inimeste vees näen, siis millest ma nagu alustan oma nii-öelda hinnangut ja sellest nii-öelda nagu tegevusest on see, et põhimõtteliselt on selline nii-öelda keha nagu hoiak vees. Kui ma olen inimese ujuma, siis ma tahan näha, kuidas tema keha hoiak seal vees on, et kas ta on seal vees enam-vähem otse ja paraleelselt vee pinnaga või ta hakkab seal veits alla juba vajuma. Et jalad ei tohiks vajuda väga põhja, võid liikuda kehaga umbes samal joonel kaas. Pilk tuleks hoida pigem põhjas või siis kergelt ettepoole vaadates, et selles mõttes selle väikse aspekti järgi tunneb väga hästi ära, et kes on olnud nagu ujuja ja kes on olnud rohkem nagu triatleet, et triatleetid enamasti ujuvad natukene pea rohkem ettepoole, sest nad enamasti vaatavad siis eesoleva ujuja jalgu või nad siis otsivad seda poid, on ju. Aga üldiselt jah, et pea keerat rohkem alla põhjasuunas ajama, kui seda pilku all pool, et see pea asend mängib hästi palju rolli just seal nagu jalgade asendis ka, et kui sa pea väga ülesse keerad, jalad lähevad alla ja kui sa pea keerad tagasi rohkem põhja poole, jalad kerkuvad otse ülesse.
Hingamine algab tegelikult siis ülakeha ja õla veest välja pööramisest. Et siis see ongi see nii-öelda ringkere liikuvus on ju, et see peab olema sul piisavalt hea, sa saad oma õla välja keerata, et siis mitte väga isegi pead nii-öelda keerata, vaid rohkem ringkerest õlast keerata. Ja siis hingamine lõpp siis alles on nagu peaga. Ja nagu ma enne mainisin ka, et rõhuta välja hingamist, mitte ära siis ahmi õhku sisse, et on siis niimoodi palju lihtsam seda teha. Mul on siin väike pilt ka. Otsisin välja siuksest enam-vähem minu silmis siuksest mõnusast ja heast kehaasendist veest, kus siis ujulajal on hästi ilust sirutusasend ja jalad ja on ka enam-vähem sama nagu joone peal, pilk on suunatud põhja. Nii, kätest rääkides, üld loogika minu jaoks on alati see olnud, et ujumine on tõukesport, mitte tõmbesport, et paljud on mõelnud seda, et peab hakkama hästi palju tõmbama. Tegelikult sa pead rõhutama just seda tõmbe lõppu ja tõuget, no, sellepärast ka pildi peal on siis nii-öelda paaristõuke suusataja, et ta minu jaoks hästi palju nagu sarnane üksele paaristõuke suusatajale. Tegelikult sul on vaja saada see käsi sinna vee taha kinni ja siis on vaja sul see tõuge teha sinna. Et kõik, mis toimub enne ja pärast, on nii-öelda kergemad faasid või isegi puhkefaasid, kus tegelikult käsi ei pea väga palju tööd tegema. Kätte osas siis ära rebi kätt läbi vee, proovi saada vesi nii-öelda raskeks ja käsi vee taha ja pigem tõukenas edasi. Käsi peaks jääma vee taha võimalikult lühikese distantsi jooksul. See siis tähendab seda, et kui sa selle käe sinna nii-öelda vee taha oled nagu saanud, siis pigem sinu keha peaks liikuma edasi, mitte sa tõmbad käe läbi vee. Et see nii-öelda see käe läbi vee liikumine veel peaks olema suhteliselt nagu minimaalne. Sirutusel haaramisel käsi kiireneb tõmbe lõpul. Pigem või tõmba ajal pigem aeglustab tõmbe lõpp taas selle kiire, et see võimest ongi, et sa nagu haarad kiiremini, siis ta korraks nagu aeglustub, saad käe rohkem vee taha ja tõmbe lõpp jälle siis kiiremini. Kätte tehnikast veel, et siin tulevad järgmest asjapool tulevad pildid ka, et kui nüüd eespoolt vaadates, siis laba käsi peaks jääma õla enam-vähem alla ja küünaliigesest siit orienteerivalt 90-100 graadi. Ideeliselt ja ideaalmaailmas siis iga tõmbe lõppu peaks siis jätkama sama poole tugev jala nagu löök. See annab seda, et kui sul ühe käega tõmmet lõpetas, siis sama poole jalg teeb sinna siukse nii-öelda tugevama jala löögi, mis siis nii-öelda aitab selle tõmba lõppul veel siin edasi veel kandena. Käe sirutuste libisemist toetab vastas, jala tugev löök vastasel juhul siis vajuks keha väga nii-öelda ühele poole ribusse, kui siis nii-öelda mõlema poole siis käsi ja jalg tahavad siis alla nagu liikuda. See tähendab seda, et kui sul on parem käsi ees libisemas, siis vasakust jalast peaks ka mingi löök tulema. Et siis on see keha nagu tasakaalus. Ja tõmbe lõpus kasutad triitsepsit, seda saab teha ainult siis, kui sa hoiad siis laia küünarnuki, mitte ei too seda siis kohe veest välja. See siis on üks küljeval pilt tuleb kohe, seal on seda näha ilusti. Eestvaates pilt ilus speedoloo ka peale pandud, et siis enam-vähem on laba käsi õla joone all, küünarnukist umbes 90 graadi. See on hästi, hästi asend siin praegu ja minna järgmiste piltide juurde on siis, kui vaadata seda vasakpoolset pilti, kus on seda kaks nii-öelda nagu noormehe varianti, siis ühel puhul tal ülemise pildi peal tal käsi vajub veidikene nii-öelda väljapool ära, ta kaotab seda nii-öelda toetuspinda, tal see haare hakkab ära kaduma ja alumise pildil on siis näha, kus ta on hakkanud pigem sinna juba nagu haardesse minema ja tal on see haare hoopis nagu parem. Ütleme, see alumise pildi pealt tal on kindlasti see tõmme oluliselt nagu tugevam. Ja see tüdruku pildi peal on siis külje pealt vaade ja siin ma siis tooks selle tähelepanuku välja, et antud juhul siis küünarliiges hakkab liikuma
selle pildi järgi juba nii-öelda üles veest välja ja tegelikult see tõmme võib tal jääda suhteliselt lühikeseks ja ta ei saa seda nii-öelda triitsepsi sinna nii-öelda nagu tõmbe lõppu tööle panna. Käsi päris sirgest tal ei pruugi minna, et ennem tuleb see käsi tal küünarnukist veest nagu välja. Ja see võib ka puhtalt sellepärast toimuda, et see küünarnukk on juba veits nii-öelda nagu läbi juba vajunud, allapoole vajuda peaks selle küünarnukki rohkem hoidma seal õlajoone nagu läheduses. Nendest asjadest siis jah, et kui olen selle keha asendi ära hinnanud, siis ma hakkangi enamasti hindama seda, mis toimub eestvaates ujuga, kuidas ta need tõmbed on, kas see tõmme on õigas kohas või ei ole ja siis ülevalt vaatas ka, et kuidas tal see tõmbe nagu lõpp seal nagu toimub. Et üldiselt pikama ujumises 80% ikkagi edasi liikuvast jõust tuleb sul üle nagu kehast, et siis need nii-öelda kätetöö ja see tõmbetöö tuleb saada korda. Kõigepealt. Nii kätest edasi rääkides on siis tõmbe trajektoor, seal on siis kaks nagu varianti, kuidas hinnata, et siis on see nii-öelda tõmme kere suhtes või siis mis siis käsi tegelikult vees teeb. Tõmme kere suhtes ongi see, mis me enam siin rääkisime, et kuidas see käsi nagu peaks sinna vette liikuma, mis ta siis kere suhtes peab alt läbi tulema ja ta taga selle ette on ju, aga mis käsi vees tegelikult teeb, läheb siis selle all, et kui efektiivne see tõmme sul on. Ja siis tähendab seda, et see koht, kus sa selle käe vette paned, peaks olema umbes sama koht ka, kus sa selle käes ka veest välja nagu tõstad. Et sellisel juhul siis nii-öelda kätte jalgade ülekanne on nagu efektiivne ja see on piisavalt nagu sünkroonis. Et ütleme, et sa võid kas või ennast kas või küllevalt filmida, et kui sa näiteks panedki seal ujumisraja teatud mingi sinise, näiteks mingisuguse selle märgi juures paned käe sisse, siis sa käe peaksid välja võtma samas kohas ja lihtsalt sinu keha ise liigub edasi. Ja siis veel see väike aspekt, et käsi siseneb vette siis, kui teine on umbes tõmbe keskel keha nagu all. Et sellega ka tihti eksitakse, et tõmmatakse see tõmbekäsi kiiresti alt läbi ja teine käsi pole veel vette nagu jõudnud, siis tekib olukord, kus sul tegelikult puudub nii-öelda selline nagu tasakaal vees. Et kui sul tõmbekäsi on juba ära kadunud ja sul piisavad kätt ees veel pole, siis sa tegelikult juba vajutki põhsime. Siis see oli nüüd vee alumine osa. Oleme vee alumise osa ära vaadanud, tuleb vee pealine osa. Ja siis käe üleviimine, et käe üleviimine algab siis tegelikult samamoodi siis sellest üla keha ja õla välja keeramisest ja ütleme siis käe üleviimine hakkab tegelikult tõmbe lõppu impulsi edasi kandest käe üle toomiseni. Et seal ei oleks siis sellist sellest nagu pausi, ei tegelikult oiks väga olla, et kohe kui tõmme ilusti lõpeb, sirge küünarnukiga selle sama impulssiga, selle sama nii-öelda inertsiga tuleb tegelikult see käsi ette tagasi tuua või isegi nagu visata. Ja nüüd on siin nagu erinevaid arvamusi, milline seda peab nagu olema. Et kas ta peab olema kõvara küünarnukiga või rohkem sirgema käega. Ma arvan, oluline on see, et see käe üle toomine peab olema võimalikult lõtv ja see on põhimõtteliselt siis ujumises selline puhke nagu faas, kus tegelikult käsi tohiks väga palju nii-öelda pinges nagu olla. Et see küünarnukk enam võiks olla üles suunatud, käsi hästi lõdva ja käsi siseneb vette siis võimalikult kaugelt, et ka tihti, mida ma näen, et käsi tahatakse vette panna hästi pea nagu lähedal, et pigem on see, et pii ikka võimalikult kaugele see ja käsi vette ja ikkagi näppu otsad sisenevad vette nagu kõigepealt. Et miks see nagu oluline on, tegelikult kui sa paned käe kohe pea juures vette ja hakkad siis seda sirutama, siis nii-öelda vee takistusjõud on suurem kui õhu takistusjõud, eks siis sa tegelikult ju käe sirutusega surud ennast tagasi. Eks sa paned käe vette ja lükkad ennast eemale. Et seal ikkagi pigem tuleks seda käe võimalikult ületoomist, võimalikult suure kaarega, näpu otsad ees ja lõdvestanud seda vette libisema panna. Siis ökonoomsus. Et kuidas seda nagu hinnata ongi siis, et nii-öelda käsi sirutub või nagu libiseb.
haarab , siis on see nii-öelda see jutumärkides magus koht , kus siis tuleb see nii-öelda vesi läheb natukene raskemaks ja siis tuleb see nii-öelda impulss ja tõuge . ja siis sama poole jalg tuleb siis veel sinna tõmbe lõppu veel nagu aitama ja ülejäänud aeg tegelikult käsi puhkab . et seal tulebki nii-öelda nagu sellest suusatamise paarist tõukest tuleb , et see koht , kus suusakepp läheb maha , tuleb teha see tõuge ja ülejäänud aeg tegelikult käsi lihtsalt rõdestunud tagasi , et üles tagasi tuua . Kui palju siis peaks niisugune tõmbe nagu tihedus olema , et üldiselt algajatel on see tihedus hästi aeglane , kuna nad hästi palju peavad mõtlema , mida nad seal täpselt teevad , et kuidas see käe ületoomine toob , kuidas see tõmme nüüd on , nüüd ma pean hingama , et see kõik on hästi nagu keeruline esialgu , et siis on see tihedus ka tihti nagu rahulikum , aeglasem , mis tegelikult on ka okei . aga lõpuks see võiks jääda kuskile sinna 30-40 pööret minutis . ja kahe käe samm võiks siis olla niisugune kahe nagu meetrus , et selle järgi võib ka niisugust ökonoomsust natukene hinnata . siis jalgadest ka natukene . kuigi nagu ma juba mainisin , et triatloni osas see jalgade töö nii oluline pole , kuna enamasti on kasutatavad kalipsod , mille siis jalgade osa natukene paksemast materjalist , see tõstab kohe jalad veepinnale lähemale ja sa ei pea tegelikult jalgadega nii palju lööma , et seda nii-öelda keha asendit hoida , vaid sa puhtalt peadki lööma ainult seda ühte lööki sinna sama poole käetõmbe lõppu . et muu jalgade löök tegelikult polegi oluline . Jalgade löök siis võiks tulla läbi puusa , et mitte siis nii-öelda ka põlvest üles-alla ja jalalöögi ajal ei tohiks siis ka labajalg tulla veest välja . jalalöögi ajal ei tohiks ka põlv minna väga sügavale ja nii-öelda siis labajalg peab olema kogu jalgade töö ajal hästi nagu lõdva . et seda ei pea nagu nii-öelda hoidma nagu pingsalt nagu sirutuses , et pigem on siis peab olema labajalg hästi nagu lõdva , et siin tuleb ka mängu siis see nagu labajala liiges liikuvus on , et kui sul on jäigemad labajalad , et sa ei suuda seda labajalga nagu sirutada mõnusalt , siis ka sealt sul tuleb , tõenäoliselt tuleb sul nagu see nagu piiratus ette , et miks su jalgade töö väga efektiivne pole . siis kokkuvõtteks veel mõned asjad , mida võiks mainida , et see just basseini ujumises seinas tõuge , ökonoomne kiiruse hoidmine , libisemine on siis nii-öelda õige viis , kuidas pikem ujumist treenida , mitte siis pidevalt niisugune aeglustamine , kiirendamine on ju , et pigem proovida sealt selle seinast tõukest ikkagi kohe liikuma saada ja pigem proovi seda kiirust hoida . Erinevad variandid , kuidas siis nii-öelda libisemist ja niisugust tõmmet nagu harjutada , on näiteks siis labadega ujumine versus siis käed rusikas ujumine on ju , et kui me ujume labadega , meil on suurem pind laba käes , me tõenäoliselt libiseme pikemalt ja meil ka tõmme on nii-öelda nagu suurema pinnaga ja me saame seda nii-öelda rohkem nagu forsseerida . Versus siis , kui me paneme käed rusikasse , siis me tegelikult hakkame tunnetama rohkem seda , et tegelikult me ujume mitte ainult laba käega , vaid me ujume ka küünarvarrega . et tegelikult labakäsi , küünarvars on üks sama nii-öelda üks suur niisugune nii-öelda vee nii-öelda nagu takistus , kuhu taha siis see vesi peaks jääma ja siis me teeme nagu sellega tõmbame . et selle käe rusikus ujumisega sa hakkad aru saama , kui su küünarnukk hakkab läbi vajuma . ehk siis , et kõrge küünarnukiga ujumine , siis on , hakkad aru saama , kui on käed rusikas . ujumiskiiruse nii-öelda nagu lisamine tähendab rohkem niisugust nagu võimsuse lisamist , mitte nagu kohe nagu siis tõmbete kiiruse nagu lisamist . tähendab seda , et kui ma praegu ujun , ütleme rahulikult , aga tahan hakata ujuma kiiremini , siis ma tegelikult peaks hakkama rohkem forsseerima seda tõmbe lõppu võimsust , jalgade töö efektiivsust , et mitte kohe ennast panna nagu ennast nagu kiiremini tööle , et tuleb nagu sama aspektile mängu , et kui sa lihtsalt tõmbad kiiresti käe läbi vee , see sind tegelikult kiiremaks ei tee , et sa lihtsalt ennast kulutad ennast rohkem ja kiirus on tegelikult sama . siis tehnika harjutustest , mida siis basseinis võiks nagu teha . niisugused nagu hästi nagu basic asjad jällegi , et algus lihtsamad asjad , lõpus raskemad asjad ja alati tasub
kuu või kahe jooksul tagasi minna nende jälle kergemate asjade juurde, kui on selline tunne, et ujumine on kuidagi nagu toppama jäänud. Et üks selline põhiline harjutus, mida ma alati annan, on nii-öelda kahe käe tõmbe libisemine, mis siis sisuliselt on see, et inimene peab ennast vees hoidma väga heas asendis ja sealt siis tõmbama kaks käed korraga seda ideaalset krooli nagu tõmmete. Ja selle tulemusena ma siis tahan näha seda, kuidas inimene selle tõmba tulemusena ka nii-öelda sealt veest natukene välja kerkib ja ka edasi ka liigub. Et kui sealt lihtsalt ma näen, et käed käisid alt läbi, keha ei muutnud üldse oma kiirust eralikult, siis sinna käe nii-öelda tõmbe alla väga seda vett nagu ei jäänud. Saad edasi minnes siis ühe käe tõmbed ja vastas käsi on siis kas ees üleval või on all vastu külge, et puhtalt siis nii-öelda forseerida ainult seda ühe käe tõmmet ja siin tasuks alati siis teha seda, et alati hingata iga tõmbe peale siis sinna poole, kus sul käsi nagu tõmbab. Ülekande kujumine, mis on siis nii-öelda kättevahetuse kujumine, et sul on alati on üks käsi ees, et alustad sellega, et sul on mõlemad käed ees, ujud seal 4-6 jala lööki, tõmbad vasaku käega, hingad käsi tagasi ette, jälle mõned jala löögid, hingad paremale poole, käsi tagasi ette, jälle paar jala nagu löögid. Et see võibolla aitab nende vastu, kes on tihti siuksed nagu võibolla liiga jäiga siukse nagu tuuleves kujumistiiliga, et tegelikult see ei ole selline, et sul on siis alati on parem üleval vasakon alla käib selline nagu jäik ühendus üli, vaid seal peab väike selline nii-öelda nagu nihepaks olema selles nagu tehnikas sees, et enam vähem kui parem käsi hakkab vette jõudma, vasakis hakkab nagu tõmbama, et seal on väike selline nagu viivituse. Jalgad asend või jalgad ujumine mängib hästi suurt rolli just keha asendi puhul, et erinevad siis jalgad ujumised kõhuli sellili küljed ja see jalgad ujumise ajal kindlasti jälgida seda, et see puus on sul hoitud seal vee nagu peal, et eriti nende külged ujumise puhul, kus on siis nii-öelda ainult külje peal nagu vees, siis tasub seda puus hoida vee nagu piiri peal. Kohe kui puus vajub alla, siis sa enam ei ole see keha asend hea. Sculling, vee tunnetamine, seda on kõige raskem inimestele selgeks teha, mida see täpselt on, aga sisuliselt siis vees lava kätega kaheksate ujumine ja läbi sellega edasi liikumine õpetab siis sul seda vett nii-öelda nagu tunnetama. Et kes selle vastu huvi tunneb, siis YouTube ja Sculling ja teete igasugused videosid selle kohta. Nii, kui meil on tehnik enam paigas, alles siis me saaksime edasi liikuda nagu päris ujumise peal, et mis on siis brändid nii-öelda nagu punniga ujumine, kus me siis tõmmest ülitame jalad välja, aga paneme punni jalga vahele, mis hoiab meil seda jalga asendit üleval. Ja saame rohkem nagu keskenduda siis kätte tööle ja see teeb ka kätte töö natukene raskemaks, kuna jalad meid ei aita. Aga harrastajatega on mul olnud selline kogemus, mis kestab siia maani, et teatud taseme juures ujujad ujuvad punniga kiiremini kui täiskoordinatsioonis. Mis enamasti tähendab seda, et ta keha asend on ilma punnitu ujumisega piisavalt ütleme siis ära vajunud jalad allapoole, et see tegelikult juba nagu seda takistab, et siis palles temal punni jalga vahele keha asend paraneb. Ta kui jalgadega väga midagi ei tee, aga ta ujub juba kiiremini. Et siis jällegi, et kui su ujumine kiirus ei ole paranenud mingil põhjusel, siis alust alati algusest tule tagasi keha asendi juurde, käte tõmbe tehnika juurde, selle käte tõmbe efektiivsuse juurde ja siis vaatame edasi. Labadega ujumine, hästi hea erialane jõu nagu treening. Õpetab rohkem libisema, aga samas on jällegi hästi kurnav ülakeha lihastele. Et jällegi, et labadega ujumiseks, kui seda teha palju ja nagu pikalt, siis peab olema see, ütleme siis, käte koormustaluvus piisavalt juba hea. Et seda ma algajatele väga esialgu ei soovitagi teha, sest et piisab juba nendest nagu tehnikaharjutustest. Ja alles siis kõige lõppu on siis nii-öelda intervalli ujumised, kus ma siis enamasti annan näiteks seal 10 × 100 ujuda ja siis ma eeldan, et need kõik need sajad meetrit on ujutud enam-vähem 5 sekundi nii-öelda nagu ajalise nii-öelda nagu aruga. Et kui sa alustad kahe minutiga esimest 100 meetrit, siis sa pead ka lõpetama see 10. 100 meetri sama nagu ajaga.
et see pigem õpetab ka sellist nagu tempo nagu tunnetust ja õpetab sellist nagu ökonoomsust ka, et ei ole mõtet kohe need esimest sajad kiiresti ära ujuda ja siis lõpuks enam ei jõua, mis on ka nagu triatloni suur osa, et lõpuks ega sa ei pruugi ujumisega väga palju võita, aga sealt veest tuleb pigem välja tulla niimoodi, et sa pea väga ringi ei käi ja see ei ole ennast juba ära väga nii-öelda kurnand ära ennast nagu väsitanud, et sa suudaksid ratta esimese 5-10 kilometriga juba ennast nagu sõitma saada. Ja siis oli siin ka küsimusi, mida mul siin loengus ei ole. Selle kohta, et antud olukorras, kus elame vaikselt hirmus, et basseinidele võib-olla pannakse kinni, et mida siis teha, et oma sellest nagu ujumisvormi nagu üleval hoida ilma sellest, et me siin nagu vees käime, siis seal nagu sellest head nagu lahendust ei ole, et nagu ma ütlesin, siis ujumine eeldab hingamispeetusega tööd ja see eeldab ka vee nagu tunnetust ja nii-öelda vees käimist. Aga üldjoontes on siis nagu soovitused siis nii-öelda siis ülakeha nii-öelda kätte ja siis ja ülakeha nii-öelda jõu nagu hoidmine, selle nii-öelda nagu fitnessi parandamine ja siis puhtalt ikkagi see nagu venitsud, et õlgade lahti hoidmised ja rinkere rotatsioonide lahti nagu hoidmised, et siin tulevad abiks igasugused kummilindi harjutused, tõmbekummi harjutused, kas siis imiteerida just seda õiget, seda tõmmete kummilindiga või siis teha õlgadele, triisepsile, seljalailihasele erinevad jõuna karjutusi, et kättekõvardused, lõuatõmbed, tagatoimbus, kättekõvardused, vabade raskustega, õlasurumised, seal on nagu erinevad nagu variant, et puhtalt, mida siis nagu tugevam sul ülakeha on, seda parem on siis seda ka lõpust ka sinna vette edasi kanda. Et sellest head nii-öelda nagu lahendust mul tegelikult ei olegi välja pakkud, et kui siin vahepeal need basseinid kinni olid, siis lihtsalt oli võimalik käia suusatamas. Õnneks. Nii, minu poolt on loeng läbi. Ma korraks vaatan, kas meil on tekkinud siia mingid küsimusi ja meil on tekkinud siia mingeid küsimusi. Nii, esimene küsimus, mida võiks teha ujumistreeningu soojenduseks? Kas ainult nii-öelda soojaks ujumisest piisab? Tegelikult siin tulebki mängu see, et kellega on tegemist. Kui mul on tegemist inimesega, kellel on õlad on kinni ja tal on rinkere ka väga hästi ei liigu, ja ma näen, et tal ka õlalihaste koormustaluvus võiks on natukene parem olla, siis tegelikult tema soojenduks võiks kesta seal pool tundi näiteks, kus me tegelikult ikkagi võimleme, venitame, proovime selle keha liikuma saada, proovime siis nii-öelda kuivas panna keha niimoodi liikuma, nagu mina soovin, et aga seal vees hakkaks liikuma ja alles siis me läheme vette. Kui inimene, kes on juba oma nii-öelda kehaga nii-öelda nagu piisalt juba nagu tegelenud ja on juba selline nagu, ütleme siis nagu kogenud nagu ujuja on ju, siis temal võibolla piisab seal paarikümnest kätte ringist ja piisab ta sellest, et läheb nii-öelda vette ja ujub seal esimesed paarsada meetrit natuke rahulikumalt järjest, lihtsalt ja tegelikult tema on valmis treeninguks on ju, et siin ka kehtib nii-öelda nagu tavaline selline nagu loogika, et igasugune soojendus võiks olla selline, et sa teed seda sama liigutustegevust, siis sa teed seda rahulikumalt. Nii, küsimus number 2. Kas on olemas mingi soovituslik maht, kui palju ujumistrenne peaks olema tehtud enne haaramine starti, nagu näiteks väikuteks 100 kilometrit puhul? No jällegi sõltub, kellega tegemist on ju, et mis ta nagu eesmärgid on, et kui eesmärk on mingit kindlat aega ujuda, siis ta peaks vaatama, kui mitu minutit ta siis selleks oma praegusest tasemest siis peaks kiiremaks minema, et see nagu sõltub sellest ja ja sõltub ka, et kuidas tema ütleme selline nagu tase praegu on, et kui ta on täiesti algaja uju ja siis ta kindlasti peaks nii-öelda sellist tehnika õppimistreeninguid kindlasti rohkem tegema, et seda tehnikat endal parandada, sellist ökonoomsust parandada, et ta ennast seal vees võimalikult nagu hästi tunneks, et selline kuldreegel võiks olla, et võiks käia ujumas 2-3 korda nädalas, et sellega sa enam-vähem natukene parandad või siis vähemalt säilitud oma sellest taset, mis sul praegu on, alati võib minna rohkem mahu peale, aga siis peaks mõtlema ka selle peale, et kui sa
käid 5 korda nädalas basseinis ja sul sellepärast jäävad tegemata mõned jooksu- või rattatreeningud, siis see ei ole võib-olla väga mõistlik sellepärast, et ujumises võib-olla võidad seal 5 minutit, aga kui sa jooksud enne ei ole teinud, võib-olla sa läbid pool maratoni või siis maratoni läbid võib-olla pool tundi kauem. Et seal tuleb siis see nii-öelda küsimus, et kuidas oma nii-öelda treeninge mahtu, millist alade peal ära nagu jagada. Kilometraasi mõttes väga raske küsimus. No esimese hooga mõtleks, et äkki sükkene mingi 100 kilomeetrit võiks olla basseinis läbitud enne kui sinna aeramine starte võiks nagu minna, et siis võiks ära nagu jagada, et palju praegu nädalaid jäänud on ja siis palju siis peaks nädalas ujuma, et see maht enam kätte nagu saada. Kuigi jällegi, et ma soovitaks ka pigem mõelda niimoodi, et kui need veed siin soojamaks lähevad, siis pigem käige hästi palju ava vees ujumas ja ta näete, et see ava ujumine on hoopis teine maailm. Et seal on kehtivad veids teised reeglid ja see ka lepsaga ujumine on võib-olla hoopis kergem ja sa leiad sealt hoopis nagu teise nii-öelda kiirus, et kui sul jah nii-öelda basseinis välja ei tule ja mingid kilomeetrid on puudu, siis võib-olla ava ujumine tegelikult näitab, et kõik on nagu korras. Mis tuleb ka siis kolmas küsimus, et avavujume saab, et see ja küsimus lõpebki niimoodi ära, et noh, avavujume saab, et see on sisuliselt, ma arvaks, et see nii-öelda orienteerumine vees ja võiks nagu hinnata seda, et ta nimetatakse pimedaks krooli ujumiseks, et sa sisuliselt ujud krooli niimoodi, et sa otse ei vaata, ujud ära näiteks 10-20 tõmmet, ja siis vaatad, kus sa oled, et kuhu poole siis ära nagu kaldused. Ja hea avav ujuja on siis see, kes tegelikult väga ära nagu ei kaldu, et ta ujub piisavalt nagu nii-öelda sümmeetriselt, ta hingab mõlemale poole ja ta ujub enam otse. Et kui nüüd selle pimeda krooli puhul sina ikkagi kaldusid kuskile väga nurka ära, no seda enam sa pead siis võistluse ajal rohkem jälgima, kus sa oled ja mis jällegi tegelikult nagu pidurdab sind. Iga kord, kui sa pea veest välja tõstad, su jalad natuke jällegi vajuvad vee alla ja sa pead tegelikult jalgadega rohkem tööd tegema ja tegelikult siin nagu aegustab. Ja veel võib-olla avab ujumisest, noh, see orienteerumispool, see ökonoomsuse pool on ju, et rohkem ujuda käte peale, mitte väga jalgade peale. Ja ka, et siis võib-olla rohkem seal nagu libisemise peale ja tõmbe lõppu forseerimise peale. Ja hetkel mul rohkem küsimusi vist ei ole tulnud. Ma korraks veel kontrollin seda. Aha, ei siin ikka tuleb veel midagi. Ei tule. Aga siis on minu poolt kõik. Ja annan üle siis jutujärre Andres Kraasile, kes räägib teile SPEDO ujumisvarustest. Nii, tere. Loodetavasti ma olen siit kuulda, et võtame siis pidult sõnajärje üle ja räägiks siis täna natukene ujumisvarust, mis puudutab just basseinis ujumist, et me ei räägi praegu ei kalipsodest ega neopreen asjadest, et pigem just mõned siin märksõnade tähelepanekud, mis puudutab just seda basseini varustust. Ja alustaks tekstiilist ja läheks siis sujuvalt üle varustuse peale. Ja noh, mis praegu ujumisvarustuse puhul on kindlasti väga hea, et kuna siin korona tõttu on ujulaid palju kinni pandud ja on see probleeme, siis poodis on väga suur lai valik ujumisvarustust. Et täitsa võib valida suvalise spordipoe või ujula ja tegelikult on nagu väga palju erinevat toodet ja head vajalikud toodet nagu saadavad. Aga kui minna tekstiili juurde, siis isenest on ujumistekstiili ka on asi väga lihtne. Et üks sellisukene oluline punkt on see, et tuleks varuda koes endale ikkagi seda aega, et seda toodet proovida. Et ujumisriie peaks olema hästi sobiv, hästi ümber, et selgelt on selline tegemist selline liibuva tootega. Ja noh, tihti on see, et kiputakse ostma
et ei taheta proovida, eks see mõnes mõttes tekitabki siukest võibolla mõnes kohas ebamugavust tunnet või on siuke intiimne protsess, aga siiski võtke see aeg, et see kindlasti tasub ennast ära ja noh, tihti see puudutab just naiste trikoode puhul, et kindlasti seal on see proovimise pool kindlasti nagu alati olulisem, et kui siin moderaator nüüd paneks teile pildi näiteks trikoo seljapaneelidest, et tihti on see, et valitakse trikood esipaneeli järgi, et ilus värv, tundub, et sobib, tundub, et meeldib. Samas tihti on see, et ikkagi trikoo sobivus tuleb välja sellest, et milline on seljapaneel. Ja noh, alati peab sellega arvestama, et siis ristiga trikood selja pealt on pigem siis sportlikud trikood ja trikood, kus on rihmad on paralleelselt, et need on pigem siis sellised vabaja trikood ja võibolla nii palju hästi treeninguks ei sobi. Ja mida kindlasti veel arvestada, et mida kõrgem on trikoo selg, seda tugevam on selle trikoo toestus. Ja tihti on see, et täna leiab poodilist väga palju sportlikke trikoosi, kus on rinnatoestus. Ja need on natuke nüüd erinevad, et osad on siis rinnatoest ainult esipaneelis ja osadel trikoodel on see ka siis läbivalt ümber ringi. Et jällegi teema, mida tuleks nagu proovida, et kindlasti kui trikoo proovimiseks läheb, et siis juba võtta paar erineva seljapaneeliga mudelit, et leida see kõige sobivam. Ja meeste pükste puhul on see asi muidugi on natukene lihtsam, et meestel siis põhimõtteliselt kolmes moodus pükse. Ma ei tea, kas ma olen siit ekraanika nähtab, aga siin on ka korra näpus, et loomulikult kõige tavalisemad, nõnda nimetud kajakad või õõkad, võib-olla kõige populaarsemad, ehk mis on siis on bokseri mõõtu ja võib-olla isegi nagu arrastustreenijale kõige sobivam hoopis on siis sellised pikad püksid või jammerid. Ja siis pükste, mille pikkus on siis sama, mis on näiteks võistlusujujatel. Ja noh, isans sportlased tihti ujuvad nende briefide või kõige lühemate pükstega, aga jällegi arrastajatel võib-olla mõnes mõttes on see pikk püks nagu parem, sest noh, igasugune kangas libiseb ees paremini kui nahk. Ja pluss on see, et nende jammeritel tihti on natukene sukkene reie toestus, et sukkes kompressioon kangast, et mis jällegi natukene aitab seda keha asendit vees nagu paremini hoida. Et loomulikult ei asenda siin punni või neopreen pükse, aga jällegi suke on üritatud kangaga natukene mängida, et ujule see asend nagu mugavamaks teha. Ja mis tuleks nagu ujumisriiete puhul kindlasti nagu arvestada, et jällegi see moderaator saab tõsta ette pildi, kus on siis ujumiskanga hooldus. Et noh, isenest ujumisriiete ja üldse ujumisvarustusega on asjad muidu väga lihtsalt. Aga tuleb jälgida sellest ühte põhitõde ja see on see, et peale basseinis kasutamist tuleks kõik ujumisriided, prillid, muu varustus, tuleks kõik jaheda veega läbi loputada. Et see siis uhub ära need kloori osaksed. Et ujumisriietel paratamatult jääb külge kloori lõhk ja kui see on nagu häirik, siis ujumisriided võib pesumasinas pesta. Et tuleks kindlasti jälgida tootjapoolset infot, mis on etiketi peal, aga tükkene kerge pesuprogramm, kasutada pesukotti ja sellest neutraalset pesuainet ja võib ujumisriided pesta. Mis kindlasti peab arvestama, et ujumisriided ei tee keegi selleks, et nendega lastel jõumest alla või käia saunas. Et kõik sellised ekstreemsed temperatuurid ja karedad pinnad ja kõik need on nagu ujumisriietele nagu kõige saatuslikumad. Et kui järgida seda, et seda veekes loputada, õhukes kuivatada, siis tegelikult ujumisvarustus peab päris pikalt vastu. Loomulikult natukene sõltub nüüd see kloori sisaldus ees, et Eestis on erinevad basseine, erineva sisaldusega kloori seal ees, et eks nad on aktiivselt kasutades, mingi hetk ikkagi hakkavad oma, just kloorises ees aktiivselt kasutades hakkavad oma vormi kaotama. Et ujumisriiete puhul ka, et põhimõtteliselt kanga tüüpidelt on neid kahte tüüpi. On sellised kloorikindla kangaga tooted, mis on siis natuke sellised karedamad, tuhmimad ja on siis sellised traditsiooni ja sellised lükrakangas, mis on sellised libedam ja sellised läikivam.
et iseenes, kui me räägime inimesest, kes käib basseinis kolm-neli kord nädalas, siis tema tegelikult võib valida ükskõik millise ranga ja läbi loputamisel kestab see kangas väga kenasti. Kui me räägime juba inimestest, kes käivad siin, kaks korda päevas vees, siis tuleks kindlasti nagu mõelda selle peale, et see võiks olla kloorikindel kangas. Et lihtsalt see toode peab kauem vastu. Ja kui siit nüüd tekstiili juurest vaikselt liikuda varusse juurde, et kindlasti varusses üks olulisemaid teemas on prillid. Ja võib-olla enne, kui me prillidest rääkima hakkama, sest moderaator saab panna ühe video, mis siis natukene illustreerib seda, et millele peaks tähelepanu pöörama, kui prille valida. Videost oli näha, et mõned need teemad käime siit korra veel läbi, aga võib-olla alustaseks natukene siis erinevates prillidest, erinevates raamisuurustes, et mul on siin nüüd käes on suuke päris suuke ujumismask. Võtame suuke kolm, suuke võib-olla kõige tavalisemad näidet, siis on siis suukene võib-olla triatloniks hästi sobiv suuke pehmema raamiga ja laiema ekraaniga prill ja näiteks siis ka siin täiesti suuksed minimalistlikud ja võistlusprillid. Et sellest ühtset universaalset lähenemist on nagu hästi raske nagu kellegile soovitada. Et jällegi teema, mida tuleks poes proovida. Et kindlasti on inimesi, kellele ei sobi need väga sellised minimalistlikud võistluspillid. Need on küll hästi kerged, aga nende puhul peab arvestama seda, et kui nad nüüd näo ette panna, lähevad hästi silma koopasse, et natuke nagu harjumatu siin silma all olevan sõike õrn nahk, et need võivad hakata niimoodi pressima või tekitama sõikest ebamugavustunnet. Et nende inimeste kindlasti on mugava mõelda selle peale, et nad võtavad sõikse laia pehme raamiga prilli. Samas jällegi osade inimeste jooks jääb see natuke sõikest massiivseks, eriti kui juba tehakse seal basseini ääres juba pöördeid. Et veel kord, et on sõikene kuldreegel, et kes ujuvad avavees või triatlonit, võtavad pigem nagu suuremad prillid, natukene pehmemad, et kui keegi seal käega või jalaga esab, eks ju, et on natuke parem. Samas jällegi, kui triatloni võistlusega vaadata, siis ikkagi väga, väga paljud ujuvad ka tavaliste basseini võistluspillidega, hästi sellaste minimaalsete pillidega. Et jällegi tasuks proovida, tasuks leida enda jaoks sellaine sobiv lahendus, et ei ole sellaist ühtse kindlat teed. Mis puudutab prillide proovimist või sellaist õige mudeli leidmist, siis siin on kindlasti on oluline asi on neid korraks ette proovida. Ja kui me neid proovime, et siis kindlasti tuleks mängust välja jätta prillide rihmad. Et piisab täiesti, kui me võtame prilliraamis kinni, surume neid endale ette ja kuna need on nüüd tegemist üksed võistlusprillid, siis põhimõtteliselt nendega ma võiksin terve selle loengu teha ja need mul eest ära ei tuleks ja nendega võimalik ka ujuda niimoodi, et need rihmasi kasuta. Aga iseenesest prillid ei pea niimoodi päris ette jääma. Iga teiskasnud inimene saab aru, kas ta tekib vaakum või ei teki. Et see spetsiifiline heli. Isegi kui see prilli üks pool lööb lahti, aga samas kui ta korraks nagu fikseerub, siis rihmad on need, mis garanteerivad selle, et need prillid püsivad ees. Et siin nüüd ongi see, et tuleb proovida. Kindlasti inimesi, kellele minimalistikud prillid on liiga harjumatud, pressivad liiga palju peale. Samas võib olla inimesi, kellele on see lai raam
jääb jällegi liiga laiaks ja ei ima korralikult kinni. Et siin on hästi sellist individuaalset lähenemist. Prilli valik poodis on muidugi oluliselt suurem kui see, mis ma praegu nagu näitan. Nii et natukene varuda seda aega ja kannatust ja veel kord, et kui see vaakum tekib, siis need prillid ees püsivad, vesi seal sisse ei tule. Ja nii kui see videos näha oli ka, siis prilli rihmadega tuleks mingis mõttes samamoodi lähtuda näiteks nagu jooksutossu paltega, et ei tasu neid liigselt nagu pingutada. Tihti ongi see, et see raami, kui see raam sobitub, siis see on see, mis hoiab neid prille nagu kenast ees. Ja nüüd juba räägiks mõne sõna prilliklaasidest, et kui nüüd moderaator paneb veel ühe video mängima, et siis peale seda saaksime korda seda teemat käsitleda. See video lõppes, siis seal oli võib-olla natuke illustratiivselt nagu näha, et tavate kindlasti kõik tähele on, prillil on väga palju erinevad värvi klaase. Mul on siin käes on peegelklaasid, on siin ühed polariseeritud tumedad klaasid, lisaks on roosasid, on siniseid, on läbipaistvaid. Põhimõtteliselt on see, et kõik prilliklaasid on valge klaasi põhjal, et nad on lihtsalt see on üle värvitud. Et noh, mis puudutab nüüd peegelklaase, siis peegelklaase me pigem näeme võistlusprillidel või siis natukene siis kasutatakse, et prill oleks juba efektsem. Basseinis otseselt peegelklaasil väga suurt efekti ei ole, küll aga kui me jõuame väljasujumise poole, siis kindlasti peegelklaasil on oma nagu nüants olemas. Ja põhimõtteliselt on ikkagi see, et igasugune värvitud klaas võtab basseinis siis sellist heledust ja helkimist maha. Et siin ongi nii küsimus, et kui see tumeklaas jääb natuke tumedaks, siis võib valida näiteks sinise klaasiga. Samamoodi, et basseinis tekib nende rooste vabade pindade peale, seal tekib sellised helkimist ja noh, see on väga eredad lambid, et värvitud klaas võtab seda kõike vähemaks. Ja samas on see, et on läbipaistev klaas, et kui see värv hakkab segama, siis alati saab ka läbipaistev klaasiga ujuda. Ja mis puudutab väljasujumist, siis siin on nüüd muidugi see, et kui on sellukene ilus päikseline ilm, siis alati võiks see väljasujumise prill olla värvitud klaasiga, isegi kas siis peegel või siis tume. Et see ongi selleks, et kui seal järve peal või mere peal või kuskil omale valida mingisugune orientiir ja sul on läbipaistev klaas, siis tihti võib seda olla nagu hästi raske nagu silmata. Et sellised peegel ja tumedama klaasid aitavad natukene piirjooni paremini oomata. Samas, kui on jällegi sellukene vihmane või udune ilm, siis kindlasti selles Eesti veekogudes võib olla hoopis läbipaistva klaasiga ujumine oluliselt lihtsam. Siis ujumisprillide puhul on kindlasti on selline aktuaalne teema on see, et prillid lähevad uduseks. Ja see on mingis mõttes on selline paratamatu teema, et prillidel on siis siseläätsel sees pool on selline imeuhukene kile, mis siis takistab selle udu teket. Aga kui me käime kloorises vees ujumas, siis see kile hakkab siit seest nagu pragunema ja mingi ajavärs hakkavad prillid minema uduseks. Ja noh, seda, ütleme nii, et seda udu tekkimist või seda pragunemist saab loomulikult sellega vältida, et neid korralikult läbi loputada, vältida nendega saunas käimist või vältida seda, et te panete nendes autovõtmetega prillid ühte kotti. Aga mingis mõttes on see nagu paratamatu, et varem või hiljem see tekib ja noh, seal on erinevaid nüantse, eks ju, et kes ostab eraldi antifoogi, paneb seda sisse, kes siis peale igat basseini pikkus korral loputab neid, kes lakub prille seespool, kes sülitab sisse, aga võib-olla see kõige parem nõuane on triatleet Rait Ratasepalt ja olen seda ise ka proovinud, et see toimib nagu päris hästi. Et see siis tähendab seda, et kui me lähme basseini ja lähme pesema, siis võtame seda seebi dosaatorist natuke seepi ja õõrume kergelt see sise läätsele. Ja jätame need prillid selleks ajaks seisma, kuni me peseme. Ja kui me oleme ära pesnud, siis loputame prillid ära
ja põhimõtteliselt see seep, mis ta sees on, see ongi see mõnes mõttes nagu parandab seda kile. See on sama hea, kui me sinna sisse sülitaks või paneksime seda antifoogi. Ja minu kogemus on küll olnud see, et saab kenasti nagu treeni lõpuni ujuda. Aga suures pildis on jah, et see, et erinevad tootjad lubavad selle antifoogil erineva pikkust, et uute pildil on see, et see kestab veel kauem ja kauem ja nii edasi, aga päeva lõpuks on see, et see kloor selle antifoogi igal juhul nagu hävitab. Et sellega peab nagu arvestama ja mingis mõttes võib hoida omale ühte paari pille, millega siis on üksed olulisemad treene teha või lõike ujuda, aga iseenest veel kord, et on üksed lihtsad nipid, mis aitavad seda udu tekimist vältida. Aga nii nagu selles klooriselt sees ikka, et lõpuks ikkagi need prillid, ütleme nii, et nende eluviga prillil on üks hooaeg, tõenäoliselt on nagu visuaalselt võib-olla tundub, et kestavad kauem, aga eks nad muutuvad aja jooksul ikkagi natuke selliseks pehmeks ja see kloor teeb, siis enamus prille on siin silikoonmaterjal, et see kloor lihtsalt paratamatult teeb oma tööd. Kui prillid osas on veel midagi, mis tegib küsimus, siis võib julgelt neid küsida, et ma praegu liiguks siit edasi ujumismütside juurde. Et see on selline lõputu teema, et paljud ujuvad mütsiga, paljud ei uju mütsiga. Et ma võib-olla omalt poolt tooks välja siin mõned argumendid, miks ujumismütsiga ujuda, miks seda kasutada. Et ujumismütsid laias laastus jagunevad kaheks. On tekstiilmütsid. Ja on siis silikonmütsid, ehk siis kummimütsid. Ja mis on ujumismütsi nagu efekt, on kindlasti see, et on voluõnsem liikumine ja kindlasti mitte ainult siis naisteraaste puhul, vaid ka lühemate juustega meeste puhul, et see kindlasti nagu aitab. Kindlasti on see, et säästab juukseid kloori eest, kindlasti see, et hoiab basseini puhtamana, aga võib-olla üks selline oluline nüants, miks ujumismütsi nagu kasutada ja miks see võiks olla alati nagu peas, et mõned loodavad, et pea jääb kuivaks. Seda võib kohe ära öelda, et pea päris kuivaks ei jää, et kindlasti juukse ääred ja mütsi äärest ikkagi see niiskus pääseb sisse, aga pigem mõtleme selle peale, et kui inimese kehatemperatuur on 36 graadi, siis basseini veetemperatuur on 26-28. Eks siis selgelt on see, et me lähme külmemasse keskkonda ja see kehasoojus hakkab aja jooksul kaduma ja kõige kiirem, mida kaobki meil varvastest, näppudest ja peast. Ja ujudes on see, et peast me saame seda kõige paremini kaitsta. Ehk seega ujumismüts aitab säilitada kehatemperatuuri. Ehk siis piltlikult öeldes on see, et teil on basseinis kauem soe. Ja kui me nüüd mõtleme, et me lähme algajate trenni ja me palju kuulame treenerid seal basseini ääre, oleme vees, aga ei saa aktiivselt ujuda ja peame nõuande kuulama, et siis kindlasti see ujumismüts võiks olla ka üks selline faktor, mis aitab seal basseinis paremini vastu pidada. Ja kui siit prillide ja mütside juurest edasi minna, siis nagu Priit oma loengus mainis, siis on päris palju erinevat ujumisvarustus, mis aitavad seda tehnikat lihvida, leida õiget ujumisasendit. Ja ujumisvarustusega muidugi see, et on igal treeneril on oma käekiri. On treenerid, kes ütlevad, et sul peab olema see asi ja on treenerid, kes ütleb, et ära seda asja kindlasti võtta, et seda ei ole sul vaja. Et kindlasti kui ujumisvarustus minna ostma, siis kindlasti küsida treenerikest, et mida tema nagu eeldab, et inimesel olemas on. Ja ma võib-olla siin näitan mõned tooted, mis on võib-olla sellised põhilised, mida kasutatakse ja tõenäoliselt võib-olla kõige põhilisemad on siis ujumislestad. Ja näitan siin kahte tüüpi lestasi. Et see, mis mul praegu siin käes on, on siis selline tugevam, jäigem ja kinnise kannaga lest. Ja minu hinnangul see on pigem siis sellisele juba edasi jõudnud ujujale, suksele, kes juba treenib seda jalalööki nagu jõu peale, et ei ole nii, kellel on ka pöid natuke lahtisem ja kes suksele, mingis mõttes ka selline tugevama ja raskema asjaga suudab ees juba liikuda. Ja võib-olla siis sellisele arrastale ja algajale ja võib-olla ka naisterahvale, kui siis mina isiklikult olen ka hästi kinnise pöiaga ja jooksu taustaga, et võib-olla endale inimestele sobib paremini selline lest, et siit on ka siis see, et on siis kannale ja hiljusele on see surve väiksem, lest ise on kergem, natukene lühem
et kindlasti sellises algustreeningute jaoks võib-olla sobivam. Siis juba läbi käinud toode on siis on punn või poi, kuidas seda keegi nimetab, et kindlasti asi, millega treenerid teevad palju erinevad harjutusi. Ja mis ma juhin nagu tähelepanu on see ka, et alati on tootjaka pannud ikoonidega toote peale selle info, et millis keha osa see nagu arendab, et on see rohkem ülakeha arendamiseks, on see rohkem jalgade arendamiseks, et seda võib ka alati nagu tähelepanu pöörata. Aga veel kord, et reegli on see, et treenerid on need, kes teile tõenäoliselt ette kirjutavad, et milline see varustus võiks olla. Samamoodi tihti on kasutuses on sellised ujumistorud, et siin mitte segi ajada siis norgeldamistoruga, et ujumistoru siis käib otse ette ja see siis aitab juba piirivalt mainitud hingamist treenida ja samamoodi see, et pea on vee all, et saab keskenduda kätetööle. Ja võibolla veel üks nüants, mis või üks toode, mis on tihti nagu valikus, on siis erinevad labad. Ja noh, labad on siis erinevate suurustega. Jällegi on see, et sõltub väga treeneri käekirjast. Siin konkreetselt on siis sellised väiksed, nõnda nimetatud näpulabad, et mis ei aita siis arendada niivõrd palju jõudu, kui just tehnikat, et käsi õigesti vette panna. Et selline siis väike ja lühike ülevaade, et veel kord, et enamus neid asju on suuremates spordipoodides kõik saadaval. Ja noh, praktiselt need kõik asjad, mis ma siin korra näitasin. Et ma korra nüüd vaatan, kas on tekinud siin küsimusi. Et siin ongi nüüd küsimus selles, et mida teha selle vastu, et prillid lähevad uduseks. Et ega veel kordan üle, et ega väga midagi teha ei saa. Et see on nagu paratamatu, et nad uduseks lähevad. Et kindlasti aitab see, et prillid peale iga kasutamist korralikult läbi loputada ja laste õhukäes ära kuivada. Ei tasu neid võtta kaasa sauna. Et noh, põhimõtteliselt ühe saunas käiguga võid prillid kohe ära rikkuda. Teine asi on see ka, et noh, nüüd on küll külmad ilmad läbi, aga tuleks vältida seda, et prillid jäävad näiteks -20 autosse. Et ka see ei sobi neile väga hästi. Ja kindlasti tuleks ka vältida seda, et prillid jäävad siis kuhugi märja või niiske ujumisrätiku või ujumisriiete sisse, et läbi loputada, õhukäes kuivatada. Ja teine pool siis, mis ma rääksin, ongi siis see, et mina ise soovitan siis neid kerget seebiga seest õõruda ja üks jükkene poole minuti pärast ära loputada, aga on ka variant kasutada antifoogi ja noh, muid erinevaid variante. Aga kindlasti tuleks teda siis kas siis seebiga või antifoogiga enne basseini minekut seespool kokku teha, et ei peaks nagu basseinis hakkama need eest ära võtma ja loputama. Ja teine küsimus on siis lühikelest versus pikkelest. No, et siin on nüüd jällegi see, et kui nüüd pika lesta all mõeldakse snorgeldamislesta, siis ma ei usu, et ükski treener teid sellega vette tahab lasta ja see on nüüd hoopis teissugune liigutus. Aga kui me nüüd mõtleme, et need siin minu käes olevad lestad, et üks on siis lühike ja teine on pikk, et siis kindlasti algajal on lühema lestaga, kergema lestaga kindlasti lihtsam alustada ja sealt saab alati edasi liikuda natukene sellise tugevame raskema lesta peale. Et see on selge see, et mida tugevam on jalg ja jäigem on see lest, seda rohkem saab jõudu treenida ja seda tugevama löögi saab jalaga anda, aga jah, alustavasti on kindlasti sellise lihtsam ja kergem lest on parem. Ja lestade puhul kindlasti arvestada seda, et eriti kui veebist osta, et siis tasub mõelda seda, et osta number suuremad ja poes ka proovida, sest et siin on see, kus see jalg sisse läheb, ta on sellisest jäigas silikoonist ja see on nagu päris kitsas on see pesa, et võib päris kõvasti nagu jala peale pressida. Samas tuleb ka sellega arvestada, et iga asi, mis kas siis, ma ei tea, trikoo rihm või lest käib jala peale, siis kui vette minna, siis vees see kindlasti annab natukene nagu järgi. Nii, aga kui siit rohkem küsimusi ei ole, siis ma loodan, et ujula püsivad lahti ja kõik saavad treenida ja leiavad omale sobiva varustuse, nii et kõigile jõudu.
Nii. Suur aitäh uuesti teile kõigile, kes te siin kuulasite meid. Aitäh ka kõigile siis aitäh Priidule ja aitäh Andreasele, et te siin jagasite oma infot ja teadmisi meie kõikidele vaatajatele ja kuulajatele. Kindlasti külastage ka Triatloni Akadeemia lehekülge triatloniakadeemia.ee. Sealt leiate siis igast infot varustuse meie ürituste kohta ning treeningkavade ja vlogide osas. Nii et tasub seal uudistada, see sama seminar läheb sinna üles. Nii et uudistamist tasub ja informatsiooni on seal küllalt. Samamoodi on meil ka väiksemad üritused, triatloni sündmused avatud ja saab juba registreerida ning panna paika enda suvine kalender. Seega kohtume järgmisel seminaaril, mis on meil 17. märts. Seal siis räägime juba täpsemalt rattatreeningutest ja rattavarustusest. Seega seniks lahedaid ja väljakutsuvaid treeninguid, nii et küll me sellel keerulisel perioodil hakkama saame ja ikkagi triatlonini välja. Aitäh teile!